Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cómbar, 3 tarík Novembar, 2025. Aijjar hóboror surhí. Mog hátiyar dóijjore dháiyor enzam Rohingyar Freedom Fighter ARSA r. Amerikar hókumotor toiyari Soudanot military operation solaibór. UN or chief or ferecán duniyar journalist mediar zulum bon goríbor. Bormar military toiyari búthor uore luksan foóñsaiyar kanunor sáñza. Mog hátiyar dóijjore dháiyor elan Arkanore héfazot rakíbar corot. ASEAN decór fáisala Bormar mamala hól goríbar toiyari. Decóttun Arkanot siment foóñsaibór gireftar. ASEAN secretary elan Bormar modé dhái nofoóñsaibór. Aijjar hóboror kúlasa. Myanmar Arkan State Mongdo cóoror Kaunchong hoóde zaga híyanor bídittún Mog pablik tin zonore Rohingyar torfóttun hátiyar dóijjore dhái Freedom Fighter ARSA r torfóttun dóri loigiyói buli hoiyóna héndilla noói ekkán enzam ARSA r uore tulí dedde yíanor uore becá-becí ferecani lagede. Héndilla mamala ekkán ehónor thaimor modé boni aiyédde híyanor fúañtiyóna guzori giyéde hoddin age Rohingya Freedom Fighter ARSA r torfóttun Arkan State or bútore asé dé héndilla bekusúr de honó pablikore target nogorér, ó maincólloi defense gora zar, zará Mog hátiyar dóijjore dhaiyédde Bormar zalem hókumot loi defense gorí aiyér buli hoi ARSA r torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañtiyóna. Héndilla Mog pablik tin zon tuai lot nofadde hítarar uore ek mac hañsé foijjonto óileyó mamala inor uore Mog hátiyar dóijjore dhaiyér torfóttun Mongdo elakar modé héndilla operation soladde íbar modé Rohingya ókkol bicí sintat de ferecanit asé buliyó Arkan Times or modéyo report goijjé dé asé. Muúmikká Arkan State Mongdo elakar hálot becá-becí hóraf ói zaibou dé héndillayó sinta báfonat asé buliyó hoiyé. Yían óiye dé Myanmar report. Soudanor modé héndilla military duwa zibá Rapid Support Force de zibá military hókumotor dhail loiyóna larái ói aiyédde íbar modé Rapid Support Force or torfóttun héndilla pablik 300 or uore foijjonto maiyafuaindóre kún gorí mari félaiyé dé éçe héndilla zulum edde rape edde sexual harassment goijjé dé héndilla becá-becí asé dé híyanor fúañtiyóna US President Donald Trump or torfóttun Soudanor modé asé dé Christian becá-becí mari félaiyé yíanor uore muúmikká action loi zaibou buli hoi US President Donald Trump or torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtiyóna ehónor thaimor modé muúmikká President Donald Trump or torfóttun military operation Soudanor modé solaibólla toiyarit loileyó héndilla Soudanor modé ehónor thaimor modé honó Christianore maredde héndilla nái buliyó elan goijjé dé híyanor fúañtiyóna US President Donald Trump or hókumotor torfóttun Christianore marer buli hoi yían ekkán enzam diyóna military operation solaibólla de héndilla duniyar modot diya íbare bon goríbolla buli Amerikaye kucíc gorér buliyó héndilla Soudanor torfóttun elan goijjé. Yían óiye dé Soudan report. UN Secretary General Mister Antonio Guterres or torfóttun ehónor thaimor modé héndilla international journalist ókkolor din ibár modé héndilla ziín niki media line e ham gorér journalist ókkolore becá-becí kún gora mara dára bon gorí rakí aiyédde éçe bútore ek lombóror modé Borma hoóde yíanot journalist ókkol becá-becí bon gorí rakí héndilla duniyar muúntu abas tulíbolla kucíc gorédde ítararé héndilla becá-becí kún gorí mari dóri ziyól ókkol becá-becí maredde héndilla hálotot Borma becá-becí asé dé híyanor fúañtiyóna héndilla journalist ókkolor abasore bon goríbolla de ar hítararé duniyattú añzáibolla kucíc gorédde óile muúmikká duniyar modé zulum ókkol soledde héndilla abas íba fúrai zaibou buliyó UN or chief Mister Antonio Guterres or torfóttun aziya elan goijjé dé híyanor fúañti na insaniyotor hókor dhailla ham goré dé híndilla journalist dé media lainor manúic ókkolore ehónor thaimor modé beca beci zulum goré dé hítarare rokíbolla dé híndilla mumikká journalist ókkolore modot gorí zaibolla buli aziya journalist dinor insaniyotor hókor dhaittor hottún elan goijjé dé híyanor fúañti na Bormar bútore journalistor uore beca beci zulum ókkol ói aiyér buli yó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar UN report. Myanmar Military Council or toitta President Min Aung Hlaing ottor hottún 2025 dé híndilla noiya bosór 2026 or modé decór razar president or bút goríbo dé íbar modé híndilla bútor modé ze honó ki óiye mosibot dé híndilla luksán goríbolla foóñsaibolla kucíc gorí dé híndilla manúic ínore kanuni torof sokto sáza di zaibo buli yó military chief or hotá hoiya zimmadar Tun Tun Naung ottor hottún elan goijjé dé híyanor fúañti na híndilla bútor uore honó ki luksán goríbolla báfa sinta gorédde óile hítaralla buli kanun uggúa fas goijjé buli yó military ye elan goijjé dé híyanor fúañti na ehónor thaimor modé military chief Min Aung Hlaing ottor hottún híndilla háittonor uore foijjonto cóoror modé military kanun hókumot zari goijjé dé ér bútore Arakan State 14wán cóoror modé yó military kanun hókum goijjé dé híyanor fúañti na ehónor thaimor modé híndilla Arakan State dé Borma oinno zaga ókkolor modé military ye kanun elan goijjé dé hálot loi na híndilla Hawaii dé fanir laine beca beci hámla ókkol goré dé íbat Arakan State or modé beca beci luksán ói aiyér dé híyanor fúañti na híndilla ziín niki CDM gorí na Bormar bútor uore luksán foóñsaibolla kucíc goré dé manúic ítarare dóriyo na sáza di zaibo buli yó military ye elan goijjé. Yián óiye dé Myanmar report. Myanmar Arakan State Maungdaw cóoror modé híndilla zibá Rohingya community ttún bani diyé dé Mokhatiya dé zire dhaittor hottún Juri hoó dé dhai íbattor hottún dé Mokhatiya dé zire dhai mili na Maungdaw cóoror modé híndilla fara zimmadar ókkolore matai na boithokor sáñte mocora goijjé dé íbar modé híndilla tinnán corot loi na Mokhatiya dé zire dhaittor hottún Arakan State ore hefazot rakíbolla dé híndilla rasta dé iskul dé zaga nizor fara tounor modé saf sutora rakíbolla buli corot híndilla hókum goijjé dé íbar modé híndilla Arakan State ore mumikká ducmon ókkolottún hefazot rakíbolla dé híndilla mumikká nizor jan foran diyé na Arakanore basai loibolla dé mumikká híndilla maiyafuain morotfuain dé bekkúnottún 40 din hañsé foijjonto military training di zaibolla buli híndilla gór hain firi ekzon ekzon Rohingya ókkol di za foribó buli yó híndilla Juri community dé híndilla Mokhatiya dé zire dhaittor hottún elan goijjé buli yó Arakan Times or modé Maungdawr bútottín report goijjé dé híyanor fúañti na manúic no dedde óile kessú thiañ foicá yó diya foribó dé híndilla report goijjé dé híyanor fúañti na ehónor thaimor modé híndilla ARSA re beca beci target gorí yó na mumikká Mokhatiya dé zire dhai dé kessú Rohingyar community mili yó na híndilla action loibolla buli kucíc goré dé híyanor fúañti na Arakan State Maungdaw area r bútore asé dé Rohingya ókkolor hálot beci hóraf óit fare dé híyanor fúañti na Arakanore basaibolla dé ducmonor hátor modé no zaibolla buli Mokhatiya dé zire dhaiye Arakanor bútore asé dé Rohingya dé, Rakhine dé, Hindu dé, Daina dé, Mru dé, oinno koum ókkolore beca beci warning goré dé híyanor fúañti na mumikká Arakan State Maungdaw area mumikká aró beci sintat barit fare buli yó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar ARSA report. ASEAN decór bútore soledde Bormar ferecanir mamalare cántir torof hól gorí zaibolla de Indonesiar modé ASEAN sodor hísafe zimma loilde military ye power coup gorí fañssán corot pisi loiyóna mumikká mamalare hól gorí zaibolla buli ASEAN dece aziya yó noiya torika loi faisala goijjé de yíanor fúañti na ASEANor sodor zimmadar hísafe Philippinor hókumotor president Marcos or torfóttun zimma loi aiccé de yíanor fúañti na ehónor thaimor modé Bormar military militariye ASEANor corotoré no maniyóne gar gurai gorí ham gorédde híyanor uore ASEAN dece beca beci guccá de perecani zahér goríyéne muúmikká ASEANor boiçókor modé Bormar militariré uiththó nodibó de híyanor fúañtina Bormar bútore sóiyi dimokrasi de decóitta ókkol duk fadde hítararé modot goríbolla de héndilla militari kaunsilor uore takkar pawar nái de héndilla kessú manúic ókkoloré ASEANor boiçókot uiththó dileyó militari muúmikká uiththó nodibó de híyanor fúañtina héndilla decór bútore sóiyi dimokrasi boni aiyé foijjonto de ASEANor fañssán corot loi mabelaré hól gorí zaibolla buli héndilla Indonesia, Malaysia, Thailand, Philippinor hókumotor torfóttu yó elan goijjé. Yián óiye de ASEAN riport. Bangladecór doriya sáidoré koros gorí Borma Arkan stetor modé héndilla bekanuni Mongku simet gólaibolla kucíc gorédde hálotor modé Bangladecór Coast Guard fulicor torfóttun héndilla 1500 boska semot loiyóne 11 zon manúic gireftar goijjé buli yó Bangladecór hókumotor fulicor dáiye elan goijjé de híyanor fúañtina 1500 boskar semot ínor kimot óilde Bangla thiañ 7 lakór uore foijjonto asé de híyanor fúañtina ehónor thaimor modé héndilla Arkan stet de Bangladecór bordaror doriya sáidor torfóttun bekanuni héndilla nicá de oinno saman ókkol loizai aá gorédde manúic ínoré sókto kanuni sáza di zaibolla de héndilla kisímor gorédde hínoré zoldi rokíbolla de bordaroré muúmikká aró thaith gorí dibolla buli Bangladecór hókumotor torfóttun fáisala loiyé buli yó héndilla fulicor zimmadaror torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtina héndilla bekanuni semet gólai de hítararé ekcon loibó buli yó hoiyé. Yián óiye de Bangladesh riport. ASEAN Secretary General Mister Ko Khin or torfóttun héndilla Bormar militari cif Min Aung Hlaing or torfóttun decór radar bút gorí zaibolla toiyarit loi de héndilla hálotoré tahkikat goríbolla buli ASEANor sodor hísafe Malaysiar torfóttun zimma loilde hálot loiyóne dái uggúa foóñsaibor accíl buli hoi elan goijjé de mabela yíanoré militariye ehónor thaimor modé decór bútore kún hórabi zulúm bariyé de hálot loiyóne Bormar militarir torfóttun bút gorédde íba sóiyi torof no ar zali bút de híyanolla buli na ASEAN decór torfóttun miliyóne dái uggúa Borma foóñsaibor nái buli yó ASEAN Secretary General or torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtina Bormar bútore bútottu aró decór bútore soledde kún hórabi zulúmoré bon gorí decór bútore asé de dái beggín loi miliyóne cántir torof dimokrasi loi bút goríbolla buli ASEANe aros goijjé. Ar sáidor torfóttun militari zulúm bon no gorédde óile ar bola zuri militari bút goríbolla kucíc gorédde óile decór bútore hálot aró muúmikká hóraf ói zait fare buli yó ASEAN Secretary torfóttun Bormare húñciyari diyé de híyanor fúañtina cántir torof mili Bormar mabelaré hól goríbolla aros goijjé. Yián óiye de ASEAN cif riport. Alhamdulillah, Arkan Time hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla entezar goróiya, Arkan Time ore subscribe goróiya, onora beggúnore Arkan Times Media team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.